main Olivia yang baru. Ini dia, nyaman banget. Tuh, macam-macam sih, banyak banget di sini permainan-permainannya. Keren. Setiap permainan ada tempat duduk orang tuanya, jadi anaknya bisa santai main sambil diawasin sama orang tua. Dan ini juga nggak terlalu ramai. Nah, sebelah sana yang ada nomor-nomor itu locker untuk taruh sendal atau barang-barang yang lainnya gitu. Nih lagi main pasir. Ini Olivia nih, senang banget nih. Udah pindah lagi, kemana lagi? Tuh lihat, lebar banget. Bebas mau main apa aja. Dan murah banget, 2 jam cuman 70.000. Dia bingung, teman-teman. Keren sih tempat mainnya, baru pertama kali nih. Baju pemadam itu. Chicken house, ice cream, sushi, burger shop. Ini pemadam, banyak. Banyak banget, keren. Olive, Adik berani nggak naik itu bola berputar? Berani nggak? Naik bola berputar berani nggak? Naik bola berputar itu berani nggak? Jadi ini dinaikin dan berputar. Adik nggak berani dia, teman-teman. Ini hospital ya. Ini rumah sakitan, nak. Oke deh teman-teman ya. Besok-besok kita review lagi ya kelanjutannya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, share ya teman-teman. Thank you. Shalom, bye-bye.